Meie ümber toimub palju sellist, mida ei ole palja silmaga näha. Kas näiteks sina tead, mida peidab endast toit, mida sööd, vesi, mida jood või õhk, mida hingad? Keskkonnas on kõik asjad omavahel seotud. Miski ei teki ega kao niisama. Minu töö on neid asju mõõta ja see varjatud maailm nähtavale tuua. Aga mis sinul sellest kasu võiks olla? Võib-olla on sinu kodukohas tihe liiklus ja korstnad tossavad. Läheks välja värske õhu kätte, aga kui see on tervisele hoopis kahjulik? Kuidas seda teada saada? Appi tulevad meie õhuseirejaamad. Need paiknevad üle kogu maa, püüavad kinni õhus leiduvad ained ja saadavad mõõtmistulemused andmebaasi. Andmebaasist saad sina vaadata, mis õhus toimub. Ei pea ninagi toast välja pistma. Sinna, kuhu jaamad nuusutama ei ulatu, jõuab meie õhuseirebuss. Kui sulle aga midagi kahtlast ninna puutub, anna julgesti teada. Meie liikuvlabor sõidab kohale ja uurib asja. Võib-olla elad sa hoopis metsade ja põldude keskel. Loodus on ilus, aga muret jagub. Mullu kippus kartul vakku ära kiduma ja noor kuusik ka selline igerik. Mingi teadlane siin küll aidata ei saa. Aga saame ikka. Mulla veeproovid näitavad kätte, kuidas on lood ainete tasakaaluga. Selle teadmisega saab asjatundjalt hüva nõu küsida. Põllul aitab ainete määramine välja selgitada, mida kuskil kasvatada tasub ning mida maa lisaks tahab. Ka vee vallas aitavad meie mõõtmised sul paremaid valikuid teha. Enamikus puurkaevudes paiknevad meie andurid, mis jälgivad põhjavee taset ja koostist automaatselt. Analüüside aruandeid saad sina vaadata seireveebist. Vanasti võttis niisuguste uuringute tegemine omajagu aega ja vaeva. Proove võeti käsitsi, vahel pidi neid välismaa laboritesse saatma. Nüüd oleme Eesti-Šveitsi koostööprogrammi raames püsti pannud palju uusi põnevaid seadmeid ja analüüse teeme siinsamas koha peal. Uued tundlikud vahendid lasevad meil varasemast kiiremini ja täpsemalt rohkem andmeid läbi töötada. Osates oma elukeskkonda nutikamalt jälgida, oskame seda ka paremini hoida ning teha targemaid valikuid. Seda nii koduõues kui kogu riigis.